eins og þessar myndir Þórarins Hávarssonar bera með sér. Fjórir stórir flutningabílar lentu í erfileikum og leiðinu upp á Oddsskarð sem liggur á milli Eskifjarðar og Neskaupstaðar. Þarna bíll frá Viggo HF með tengivagn sem snar snerist og lentu utan vegar. Flughált var á þessum kafla og raunar lentu allir bílarnir í erfileikum einmitt þarna rétt ofan við Eskifjörð. Bíllinn rann stjórnlaust niður brekkuna og skammt frá voru börn að leik og eins móti litlu munaði bíllinn rinni á næstu hús. En með lagni tókst bílstjóranum að forða slysi með því að stýra tengivagninum þversum og þannig stöðva bílinn. Það þurfti stórvirkar vinnuvélar til þess að koma tengivagninum á veginn á ný, en það tókst. Og eins og glögglega má sjá var flughált þarna á veginnum og ljósin speglast í svellinu. Börnin hafa allavega gaman að því.